Hola, ¿cómo estás? Estamos una vez más en Vivencias con Dios, Biografías. Hallo, wir sind hier wieder einmal bei Erlebnisse mit Gott, Biografien. Y estamos haciendo esto para ser inspirados de la fe de aquellos hombres y mujeres que transformaron todo lo de su alrededor. Und das machen wir, damit wir vom Glauben von Männern und Frauen angesteckt werden, die einfach durch ihr Gehorsam und ihr Glaube ganze Gesellschaften auf den Kopf gestellt haben. Sí, un poco también para ver cómo Dios operaba en ellos, que también lo hace en nuestras vidas. Aber auch um zu sehen, dass genauso wie der Herr bei ihnen gewirkt hat, er das auch mit uns macht. Así que hoy Charles Finney, Heute ist Charles Finney dran. así que vamos para allá. Also lass uns beginnen. Esta vez vamos a hablar de Charles Finney. Diesmal werden wir über Charles Finney reden. Y Charles Finney escribió sus memorias. Und Charles Finney hat seine Erinnerung niedergeschrieben. Él dice que no escribió su biografía, Er selbst sagt, er hätte seine Biografie nicht selber verfasst. pero igualmente hay muchísimo escrito sobre él Aber trotzdem gibt es viele Bücher über ihn y sobre las vivencias que él tuvo. und auch über seine Erlebnisse. Entonces vamos a empezar hablando de él Also werden wir am Anfang über sein Leben reden y vamos a ver también un poco qué sucedía cuando él predicaba. aber wir werden uns auch anschauen, was geschah, als er predigt. Ok, Charles Finney nació el 29 de agosto de 1792. Charles Finney ist am 29. August 1792 geboren. Él fue evangelista, fue pastor, fue maestro, teólogo avivador. Er war Evangelist, Lehrer, Prediger, Minister und noch ein paar Sachen. ¿Ya? Charles, él cuenta que nunca escuchó orar en su casa, Und er erzählt von sich selbst, dass bei ihm zu Hause nie gebetet wurde. ni leyó la Biblia. Und die Bibel wurde auch nicht gelesen. Él registra que hasta que compró una por su cuenta durante las semanas de práctica que tenía de la abogacía. Er aber selbst besorgte sich dann irgendwann eine Bibel. Das war in den ersten Wochen, wo er seine Anwaltspraxis hatte. Y en ese momento, cuando recién tuvo una Biblia, fue a los 29 años. Und als er die erste Bibel in der Hand hatte, war er 29 Jahre alt. Ok, pero volvamos. Lass uns zurückgehen in die Zeit. Vivió su infancia en New York, Seine Kindheit verbrachte er in New York. pero imagínense a Nueva York, perdón, lo dije en español, a Nueva York, que era un desierto, no era absolutamente nada que ver con la actual Nueva York. Aber das New York von damals sah ganz anders aus als das New York von heute. Da war nur Ackerland, da war Wüste, da war einfach nichts. Él vivía en una granja. Er lebte in einer Farm. Y hacía trabajos de cortar leña, salir a cazar, labrar la tierra. Und seine täglichen Aufgaben bestanden darin, Brennholz zu schlagen, jagen zu gehen, das Ackerland zu bestellen. Charles era muy estudioso. Charles war aber sehr fleißig. En ese entonces los maestros eran como itinerantes. Zu dieser Zeit, o sea, que iban de un lugar a otro, los maestros. Zu dieser Zeit wanderten die Lehrer von Haus zu Haus, um die Schüler zu unterrichten. Sí, y claro, estos maestros iban a lugares, enseñaban por un tiempo y luego se iban. Das heißt, sie waren dann in einer Ortschaft, haben dort gelehrt und dann sind sie zu einer weiteren Ortschaft gegangen. Avanzó en el estudio hasta que él ya pudo enseñar a otros. Und Charles ist so weit gekommen in seinen Studien, dass er irgendwann mal selber lehren konnte. Cerca de donde vivía estaba el Instituto Hamilton, In der Nähe vom Ort, wo er lebte, befand sich das Institut Hamilton. Que hoy existe y es universidad. Heute ist es bekannt als Universität Hamilton. Y él estudió allí por 2 años. Und dort hat er 2 Jahre lang studiert. El director de ese instituto le enseñó a Charles a cantar, a leer partituras. Und dieser Leiter von diesem Institut Hamilton lehrte Charles, heißt er Charles? Ja, lehrte Charles zu singen und auch Noten lesen.
a tocar el violín, el violonchelo. Lernt auch die Violine und Violoncello zu spielen. ¿Sí? Él tenía una voz muy, muy potente. Und seine Stimme war richtig laut und stark, kräftig. En 1808, esto es cuando él tenía 16 años, Als 16 Jahre alt war, 1808, se trasladaron a otro lugar de Nueva York. sind und die Familie umgezogen zu einer anderen Ortschaft bei New York. Y allí encontró una escuela rural que estaban precisando un maestro. Und dort befand er sich vor einer Landschule und die benötigten gerade einen Lehrer. Entonces Charles ahí estuvo enseñando durante 4 años. Dort hat Charles 4 Jahre lang gelernt. Hasta ese momento, él nunca tuvo ningún tipo de influencia religiosa. Also damals war er 16, dann 19 und bis zu diesem Zeitpunkt hatte er keinen religiösen Einfluss gehabt in sein Leben. Y raramente se oía una prédica. Und sehr selten hat er mal irgendeine Predigt mitbekommen. Luego volvió al lugar de su infancia, esto era Connecticut. Und als er zurück nach Connecticut zog, der Ort, woher er kam ursprünglich, Él fue a una academia por 2 años. besuchte er dort eine Akademie für 2 Jahre. Recuerden que dijimos que era muy estudioso. Wir haben ja am Anfang gesagt, dass er sehr fleißig war. Y luego fue a otra escuela a Nueva Jersey. Und dann war er in New Jersey. Y ahí siguió estudiando. Und dort, was hat er wohl gemacht? Er hat weiter studiert. Y ahí tuvo conocimiento de latín, de griego y hebreo. Und dort lernte er Latein, Griechisch und Hebräisch. Después de 4 años, la familia lo manda a llamar a Charles Nach 4 Jahren ruft die Familie nach ihm. porque su madre estaba muy enferma. Sie schickten nach ihm, denn die Mutter war krank. Y estando allí en la casa, la familia lo convenció de que se haga jurista. Und als er dann zu Hause war, hat ihn die Familie überzeugt, er solle Anwalt werden. Entonces, cuando él tiene 26 años, esto es en 1818, entró en el despacho de un juez muy prestigioso. Und als er 26 Jahre alt war, das war im Jahr 1818, trat er in die Kanzlei eines sehr angesehenen Richters ein. Hasta ese momento, Charles no estuvo nunca en una reunión ni tampoco tenía Biblia. Bis zu dem Zeitpunkt besaß Charles weder Bibel noch hatte er jemals einen Gottesdienst besucht. 2 años estuvo estudiando Derecho con este juez. Und 2 Jahre lang hat er Recht mit diesem Anwalt, mit diesem Juristen gelernt. Y hasta que se lo admitió como abogado y fue socio de esa firma. Mit diesem Richter, meine ich, hat er 2 Jahre lang gelernt, bis er letztendlich als Anwalt tätig war und er Teilhaber der Kanzlei wurde. Como los libros de derechos tenían referencia a la Biblia, und weil damals und heute noch die Rechtsbücher immer Referenz auf die Bibel hatten, por ejemplo los mandamientos, beispielsweise die Gebote. Entonces ahí Finney decidió ahí recién comprar una Biblia para poder comprobar las citas y leerlas y leer, digamos, la Biblia en sus ratos libres. Erst dann hat Finney dann für sich entschieden, selbstständig eine Bibel zu besorgen, nicht aber um die Bibel zu lesen, sondern um diese Zitate der Bibel nochmals zu überprüfen, um zu schauen, ob die genau so geschrieben waren und ob sie stimmten. Un pastor de la iglesia local lo invitó para dirigir el coro de la iglesia porque, bueno, Charles tenía conocimientos de música. Und ein Pastor der Gemeinde dort rief ihn, damit er den Chor der Gemeinde leitet, denn er hatte ja Erfahrung und war gelehrt in der Musik. Pero la enseñanza de este pastor no le cuadraba mucho a Finney. Aber die Lehren von diesem Pastor, die Finney mitbekam, passten irgendwie nicht zu dem, was Finney gelesen hat. Sí, porque él leía la Biblia y no cuadraba mucho lo que decía el pastor a lo que decía la Biblia. Er las ja die Bibel und dann stellte er fest, das, was der Pastor sagt, stimmt ja nicht ganz mit dem überein, was in der Bibel geschrieben steht. Comenzó a ir regularmente a las reuniones de oración. Dann fing er an, aber trotzdem regelmäßig die Gebetstreffen zu besuchen dieser Gemeinde. Pero el orar no lo ayudó a que él se interesara por las cosas de Dios. Aber das Beten halfen ihm nicht, sich über die Sachen die Sachen Gottes, über die Religion sich zu befassen. ¿Por qué? Porque él veía que las peticiones de la iglesia no eran contestadas.
Warum? Denn er merkte, das, was gebetet wird, diese Bitten werden nicht von Gott beantwortet. El abogado reprendía al pastor por no recibir. Lo retaba a su pastor porque no recibía. Und Finney als Anwalt ging zu seinem Pastor und ermahnte ihn, warum er nichts von Gott bekam. Finney dice lo siguiente: los oía orar continuamente por el derramamiento del Espíritu Santo y al mismo tiempo confesaban que no recibían lo que estaban pidiendo. Ellos mismos decían que Dios no respondía. Finney hat dann geschrieben, ich hörte, wie sie ständig um die Ausgießung des Heiligen Geistes beteten und gleichzeitig gestanden, dass sie nichts bekamen, wofür sie baten. Sie sagten selbst, dass Gott nicht antwortet. Una vez en una de aquellas reuniones le preguntaron a Charles si querían que oren por él. Und in eins dieser Gebetstreffen wurde Charles gefragt, ob sie für ihn beten können. Y él se levantó y dijo: supongo que necesito que se ore por mí, pero me parece que no se va a conseguir nada, ya que siempre están pidiendo, pero no reciban. Und als ihm diese Frage gestellt wurde, da stand er auf und sagte Folgendes: Ich schätze, ich muss für mich beten lassen, aber ich erhalte scheinbar nichts, da sie immer nur bitten, aber nichts erhalten. Él, al continuar leyendo la Biblia, entonces se dio cuenta que lo que pasaba es que no oraban con fe. Und als er weiterhin die Bibel las und sich damit befasste, stellte er fest, dass die Leute, die im Gebetstreffen waren, um zu beten, gar keinen Glauben hatten. Y le fue quedando cada vez más claro que la Biblia era la palabra de Dios. Und ihm wurde immer bewusster, dass die Bibel das Wort Gottes ist. Pero a pesar de las retadas que daba Charles al grupo a la iglesia, und obwohl Charles sehr oft diese Gebetsgruppe, die Gemeinde, seinen Pastor ermahnte, un grupo de jóvenes de la iglesia comenzó a orar por la salvación de Charles. Fing eine Gruppe, in der Gebetsgruppe fingen einige Leute da an, nicht persönlich, aber spezifisch für Charles zu beten, für seine Errettung. ¿Sí? Entre ese grupo de jóvenes que iba a orar por Charles, se encontraba una señorita que más tarde sería la esposa de Charles. Und in dieser Jugendgruppe, die sich dann zusammengetan hatte, um für Charles zu beten, befand sich auch eine junge Frau, die später die Ehefrau von Charles sein würde. Finney comenzó a buscar al Señor, pero no lo hacía abiertamente. Finney fing aber selbstständig an, den Herrn zu suchen. Das tat er aber nicht in der Öffentlichkeit. Y él dice: después de una reunión de domingo decidí resolver la cuestión de la salvación de mi alma inmediatamente y haría las paces con Dios. Él tenía en ese momento 29 años. Er sagt dann dazu: Nach einer Sonntagsversammlung beschloss ich, die Frage meines seelischen Heils sofort zu klären, und ich wollte Frieden mit Gott schließen. Zu der Zeit war er 29 Jahre alt. Al otro día, el lunes y el martes, él no tuvo mucho trabajo. Und am nächsten Tag, nachdem er dieses Gebet geäußert hatte, es war Montag und dann auch Dienstag, da hatte er in der Kanzlei nicht viel zu tun. Entonces se dispuso a buscar a Dios, a leer la Biblia y a pasar tiempo en oración. Also nutzte er diese freie Zeit, um Gott zu suchen, um die Bibel zu lesen, um Zeit im Gebet zu haben. Pero esto lo hacía a escondidas. Das tat er aber verborgen. Si escuchaba que entraba algún cliente, él dice que cerraba la Biblia y la ponía abajo de los otros libros de derecho que tenía sobre el escritorio. Und wenn er jemanden hörte, der gerade in sein Büro reingehen wollte, da schloss er die Bibel und stellte sie unter den anderen Rechtsbüchern. Él oraba porque sentía una carga que ardía en él y quería ser aliviado. Der Grund, weshalb er betete, lag darin, dass er eine Last in sich spürte und er wollte diese Last einfach loswerden. Pero lo hacía como un murmullo. Aber das tat er so wie ein Murmeln. Él cerraba la puerta de su despacho para que nadie lo escuche y a veces se asomaba así por el cosito a ver si no venía a nadie. Er schloss die Tür seines Büros und schaute sogar durch Schlüsselloch, damit er sicher war, dass keiner kommen würde. Er betete hinter verschlossener Tür leise, er murmelte die Gebete. Él cuenta lo siguiente: al llegar la noche del martes,
Me encontraba muy nervioso y vino sobre mí un extraño sentimiento de estar a punto de morir. Y supe que si aquello ocurría, me iba a hundir en el infierno. Erzählt dann, als der Dienstagabend kam, war ich sehr nervös und ein seltsames Gefühl überkam mich, als würde ich gleich sterben. Und ich wusste, dass ich in die Hölle kommen würde, wenn das passiert. Y llegó el miércoles después de una noche de insomnio. Und nach einer schlaflosen Nacht trat der Mittwoch ein. Entonces él iba camino al bufete. Befand sich auf dem Weg zur Anwaltskanzlei. Y una voz interior lo confrontó con las siguientes palabras. Und eine innere Stimme hat ihn dann mit folgenden Worten konfrontiert. ¿Qué esperas? ¿Acaso intentas producir tu propia justicia? Worauf wartest du? Möchtest du etwa deine eigene Gerechtigkeit erzeugen? Dice él que en ese momento sus ojos espirituales se abrieron. Schreibt dann, dass seine geistigen Augen geöffnet wurden. Y vio la realidad y la plenitud de la redención de Jesús. Und betrachtete die Realität und die Vollständigkeit der Erlösung. Él dice, entendí que su obra era una obra terminada y que en vez de tener o necesitar una justicia propia que me acreditara delante de Dios, solo tenía que someterme a Cristo. Todo lo que se requería de mi parte era que deje mis pecados y recibir a Cristo. Und sagt, ich verstand, dass sein Werk ein vollendetes Werk war und dass ich keine eigene Gerechtigkeit hatte oder brauchte, um mich vor Gott zu beweisen, sondern mich nur Christus unterwerfen musste. Alles, was von mir verlangt wurde, war meine Sünden zu verlassen und Christus anzunehmen. O sea, él lo que entendió en ese momento es la obra de Cristo que es por gracia. Bemerkte in dem Moment oder verstand das Werk Christu, dass die Errettung durch Gnade bekommen kann. Y luego vino de nuevo una voz, esa misma voz, que le dijo, ¿vas a recibirlo ahora, hoy? Und dann kam wieder diese Stimme, die zu ihm sagte, willst du ihn jetzt annehmen, heute? Y Charles contestó, sí. Lo aceptaré hoy o moriré en el intento. Und Charles antwortete, ja, ich werde ihn heute annehmen oder bei dem Versuch sterben. Okay, todo esto fue de camino al que se iba al trabajo. Sí. Und das alles fand statt, als sich gerade auf dem Weg zur Anwaltskanzlei befand. Cerca de ese camino había un bosque. Und in der Nähe von diesem Weg, auf dem Weg zur Kanzlei, gab es ein Waldstück. Y se fue para allá. Und ging hinein in den Wald. Se metió en lo profundo del bosque para que nadie pueda ni verlo ni oírlo. Ging hinein in das Allertiefste dieses Waldes, damit keiner ihn weder hören noch sehen kann. Y encontró un lugar debajo de unos árboles que se habían caído y formaban así como una cueva. Und fand dann Bäume, die umgefallen waren und so eine Art Höhle darstellten. Y así que se metió allí y se puso a orar. Ging dort hinein und fing an zu beten. Pero su corazón, él sentía que estaba frío y que no podía orar. Merkte aber, dass sein Herz kalt war und dass es ihm schwer fiel zu beten. Y que cuando intentaba orar quedaba mudo. Und immer wenn versuchte, seinen Mund zu öffnen, um zu beten, war wie verstummt. Él dice, no tenía nada que decirle a Dios. Al intentar orar, escuchaba el murmullo de las hojas y me detenía para levantar la mirada por si veía a alguien. Me di cuenta de que no podía entregar mi corazón a Dios. Mi ser interno se resistía y comencé a sentir profundamente que era demasiado tarde, que el Señor había renunciado a mí y no me quedaba esperanza. Ich hatte Gott nichts zu sagen. Während ich zu beten versuchte, hörte ich das Rascheln im Laub und ich hielt inne, um nach oben zu schauen, falls jemand kommen würde. Mein Inneres sträubte sich dagegen und ich hatte das tiefe Gefühl, dass es zu spät war, dass der Herr mich aufgegeben hatte und ich keine Hoffnung mehr hatte. Se dijo a sí mismo, si algún día me convierto, predicaré el Evangelio. Sagte dann zu sich selbst, wenn ich mich eines Tages bekehrt habe, werde ich das Evangelium verkünden. Y él siguió ahí en ese momento orando y orando, pasó tiempo orando y batallando y hasta que vino la paz del Señor. Und verbrachte dort seine Zeit im Gebet, im Kampf, bis irgendwann Frieden hatte. Y hasta que su mente ya esté tranquila.
Und bis sein Verstand, seine Gedanken geordnet waren und ruhig waren. Había orado desde la mañana hasta el mediodía sin que se dé cuenta. Hatte, ohne es zu merken, von vormittags bis mittags gebetet. Pero ahora todo sentimiento de pecado y culpabilidad se habían ido. Bis alle Gefühle der Sünde und Schuldgefühle verschwunden waren. Luego en el despacho, ya de noche, estaba solo. Dann abends im Arbeitszimmer, da war er schon alleine. Y fue guiado por el Espíritu Santo a buscar una habitación para orar. Und der Heilige Geist führte ihn in einen Raum, dort zu beten. Y él cuenta, y presten atención aquí, él cuenta lo siguiente: no había luz en el cuarto, y sin embargo a mí me parecía perfectamente iluminada. Cuando entré y cerré la puerta, fue como si me encontrara cara a cara con el Señor Jesucristo, del mismo modo que podría ver a cualquier otro hombre. No dije nada, pero me miró de tal manera, Jesús dice, no dijo nada, pero me miró de tal manera que me quebranté allí mismo a sus pies. Me parecía que en verdad estaba delante de mí y caía a sus pies, lloraba como un niño y bañaba sus pies con lágrimas mientras derramaba mi alma hacia él. Und jetzt passt gut auf, was dann geschah in diesem Raum. Er sagt, es war kein Licht in dem Raum und doch schien er mir vollkommen erleuchtet zu sein. Als ich hineinging und die Tür schloss, war es, als ob ich den Herrn Jesus Christus von Angesicht zu Angesicht gegenüberstünde. So wie ich jeden anderen Menschen noch sehen könnte. Er sagte nichts, aber er schaute mich so an, dass ich direkt in seinen Füßen zusammenbrach. Es schien mir, als stünde er wirklich vor mir und ich fiel ihm zu Füßen. Ich weinte wie ein Kind und benetzte seine Füße mit Tränen, während ich ihm meine Seele ausschüttete. Luego de un tiempo se levantó y él dice, cuando estaba a punto de sentarme cerca del fuego, recibí un poderoso bautismo del Espíritu Santo. Sin esperarlo, el Espíritu de Dios descendió sobre mí de tal modo que parecía pasar a través de mi cuerpo y de mi alma. Podía sentir como si una descarga eléctrica tras otra me atravesara. Nach einiger Zeit stand er auf und er sagt, als ich mich in der Nähe des Feuers setzen wollte, empfing ich eine mächtige Taufe mit dem Heiligen Geist. Ohne es zu erwarten, kam der Geist Gottes so auf mich herab, dass er meinen Körper und meine Seele zu durchdringen schien. Ich hatte das Gefühl, als ob ein Stromschlag nach dem anderen durch mich ging. En verdad parecía venir como oleada tras oleada de amor líquido, como el mismo soplo de Dios. Era como ser abanicado por unas enormes alas. No hay palabras para expresar el amor que se derramó en mi alma. Lloré en voz alta, lleno de gozo y amor. Aquellas olas vinieron vez tras vez sobre mí, hasta que recuerdo haber gritado, si estas ondas continúan pasando sobre mí, me voy a morir, no puedo resistir más. Er schreibt oder er sagt dann weiter, in der Tat schien es wie eine Welle nach der anderen von flüssiger Liebe zu kommen, wie der Atem Gottes selbst. Es war, als würde ich von riesigen Flügeln umweht. Es gibt keine Worte, um die Liebe auszudrücken, die sich in meine Seele ergoss. Ich weinte laut vor Freude und Liebe. Diese Wellen kamen immer wieder über mich, bis ich mich erinnere, wie ich rief. Wenn diese Wellen weiter über mich hinweggehen, werde ich sterben. Ich halte es nicht mehr aus. Ich kann es nicht mehr aushalten. Ahora Charles podía ver y comprender lo que quería decir el pasaje, justificados pues por la fe tenemos paz para con Dios. Und nun verstand Charles plötzlich diesen Bibelvers, den er mal gelesen hatte, wo geschrieben steht, da wir durch den Glauben gerechtfertigt sind, haben wir Frieden mit Gott. Ahora reconocía que desde el momento en que creyó, todo sentimiento de condenación había desaparecido por completo. Und er erkannte, dass ab dem Moment, wo er wahrhaftig glaubte, alle Gefühle der Verbannung, dass er gerichtet wurde von Gott, diese Schuldgefühle sind verschwunden. El sentimiento de culpa se había ido. Ja, die Schuldgefühle sind auch verschwunden. Y sus pecados se habían ido. Genauso wie all seine Sünden. Él se sentía justificado por la fe.
Er fühlte sich gerechtfertigt durch den Glauben. El trabajo para la salvación de las almas comenzó inmediatamente. Und die Arbeit für die Rettung der Seelen begann dann sofort. Esa misma noche, An demselben Abend, wo er das alles ya, empfangen ya hatte, tarde, also es war schon sehr spät, entró un miembro del coro de la iglesia a la oficina. kam ein Mitglied des Kirchenchors in sein Büro. Y al ver al abogado llorar, le preguntó, Und als er den Anwalt weinend traf, da fragte er ihn, ¿qué le pasa, señor Finney? ¿Le duele algo? No, contestó Charles. No, pero estoy tan feliz que ya no puedo vivir. da sagte dieser Kirchenchor-Mitglied, was ist los, Herr Finney? Haben Sie Schmerzen? Er war besorgt. Finney antwortete, nein, aber ich bin so glücklich, dass ich nicht mehr leben kann. Entonces dice que esta persona salió a toda prisa del despacho y se fue a buscar un anciano de la iglesia y se lo trajo a Finney. Und diese Person verließ dann eilig das Büro und machte sich auf der Suche nach einem der Ältesten der Kirche und brachte ihn zum Finney. Este hombre era muy serio. Und dieser Mann, dieser Ältester, war ein sehr ernster Mann. Entonces entró y le preguntó cómo se sentía. Er ging dann hinein und fragte ihn, wie es ihm ginge. Y Charles empezó entonces a contarle la experiencia que había tenido. Und Charles begann ihm zu erzählen, was er vor kurzer Zeit erlebt hatte. Y el anciano comenzó a reírse. Und dieser ernste Mann fing an zu lachen. Daba la impresión de que le era imposible dejar de reírse. Es schien, als könne er nicht aufhören zu lachen. Luego, dice, entró otro amigo Und dann kam aber ein anderer Freund y hinein. después de escuchar el maravilloso testimonio de Charles, Und nachdem er auch das Zeugnis von Charles gehört hatte, cayó al suelo mientras gritaba, ora por mí. fiel er Charles zu Füßen und rief, bete für mich. ¿Sí? Este hombre muy pronto recibió a Cristo en su corazón. Und dieser Mann empfing dann dem Herrn in sein Herzen. Después de recibir estos bautismos del Espíritu, estaba totalmente dispuesto a predicar el Evangelio. Und nachdem er vom Heiligen Geist getauft worden ist, war er mehr als bereit, das Evangelium zu predigen. No quería hacer otra cosa. Er wollte einfach nichts weiteres tun, nur das. Ya no tenía ningún deseo de ejercer el derecho, no sentía la inclinación a hacer dinero, no le interesaba nada. Er wollte nicht mehr Anwalt sein, er hatte auch das Geld machen, das Geld haben, dieses Gefühl verloren. Nada parecía poder competir con el valor de las almas. Nichts war für ihn wichtiger als die Seelen. Ni ningún trabajo podía ser tan grato como el presentar a Cristo a este mundo. Und keine Arbeit konnte besser sein, als Christus der Welt vorzustellen. Él decía, ay de mí si yo no anunciare el Evangelio. Er sagte, wehe mir, wenn ich das Evangelium nicht verkünde. Y con esto grabado en su corazón salía a la calle a predicar a cualquier persona que se encontraba. Und diese Worte waren in seinem Herzen so gebrannt, dass er immer, wenn er auf die Straße ging, mit allen über Christus redete. Cada vez que contaba su experiencia, la gente buscaba a Dios. Und immer, wenn er sein Erlebnis mit Gott, sein Zeugnis erzählte, suchten die Leute dann anschließend nach Gott. Claro, después fue a la iglesia. Irgendwann aber ging er auch in die Kirche. Y ahí habló también de lo que Dios había hecho en su vida. Und auch dort sprach er über das, was der Herr in sein Leben getan hatte. Y programó una reunión de jóvenes y uno por uno se fue convirtiendo. Und irgendwann hat er ein Jugendtreffen veranstaltet und eins nach dem anderen fanden zu Jesus. Y se hicieron varias reuniones de oración. Und es wurden dann mehrere Gebetstreffen veranstaltet. Finney fue a ver a su familia y estuvo también allí hablando en la ciudad, en las iglesias cerca de ese pueblo. Dann besuchte irgendwann mal Finney seine Familie und auch dort, diesem Dorf, wo seine Familie sich befand, fing er an, über Jesus, über Gott zu reden. ¿Sí? El fuego de Dios cayó sobre todas las personas reunidas. Cada vez que hacía una reunión, venía el fuego de Dios sobre esas personas. Und das Feuer Gottes fiel über alle Menschen, die sich trafen. Immer wenn eine Gruppe sich angesammelt hatte und er predigte, fiel das Feuer Gottes, der Heilige Geist zeigte sich. La gente le decía que estudie teología, pero él no quiso. Und Leute sagten dann zu ihm, hey, du solltest besser Theologie lernen, aber er wollte nicht.
No quería, dice, terminar como esos ministros porque estaba convencido de que habían sido mal enseñados. wollte nicht wie Ministerdiakante enden, denn war überzeugt, dass sie einfach falsch belehrt worden seien. Entonces le dijeron, ok, estudia, pero que sea supervisado de ese pastor tuyo. Und dann sagten sie, okay, studiere trotzdem, aber such dir einen Pastor, der einfach deine Lehre überwacht. Era el pastor ese de esa iglesia, ¿no? Also der Pastor, que él tenía tantos choques. Der Pastor, mit dem viele Treffen hatte, wo ihn ja ermahnt hatte. Erinnert ihr euch? Genau dieser Pastor sollte ihn überwachen. Ok, entonces Charles consideraba que su pastor tenía un dogma que era chapado a la antigua, era áspero y repelente. Miren el concepto que tenía Charles de su pastor. Und Charles sagt dann zu den Lehren seines Pastors, er war der Meinung, dass sein Pastor ein altmodisches, hartes und abstoßendes Dogma vertrat. Das sagte er. De todas maneras, él fue, supervisado por este pastor, fue a estudiar teología. Trotzdem unterordnete er sich diesem Pastor und lernte Theologie. Entonces, él iba a estudiar con este pastor. Also normalerweise traf er sich dann mit dem Pastor und sie hatten eine Studienzeit. Ja, lo escuchaba. Er hörte ihm zu. Pero luego se iba a su habitación. Aber nach diesem Treffen ging er in sein Schlafzimmer. Y pasaba tiempos de rodillas orando y leyendo la palabra. Verbrachte aber einige Zeit auf den Knien und las die Bibel und betete zum Herrn. Y le pedía al Señor que le enseñara. Und fragte den Herrn, er solle ihn beibringen. ¿Sí? Charles tenía una forma de predicar muy diferente a la de su pastor. Und auch die Art und Weise, wie Charles predigte, war ganz anders als die von seinem Pastor. ¿Qué hacía Charles? Was hat denn Charles gemacht? Se mezclaba con la gente. Er tauchte unter den Menschen, ¿sí? Y los escuchaba hablar. Und hörte erstmal zu, was sie sprachen. Y escuchaban sus necesidades. Er hörte, was für eine Not sie hatten. Y luego, a la luz del Espíritu Santo, escogía más o menos qué tema podía hablar. Und dann, nachdem der Heilige Geist ihn auch bestätigte, suchte er sich aus, worüber er reden sollte. Y él oraba mucho sobre esto y después entonces hablaba a la gente. Also er hörte erstmal zu, mit dem Heiligen Geist beschlossen sie ein Thema, dann betete er darüber und dann predigte er das Wort. Aquella manera de que lo hacía era tan contraria a la de su maestro. Und diese Art und Weise war das Gegenteil von dem, was sein Pastor, sein Lehrer ihm beigebracht hatte. Que este pastor dijo, Señor Finney, me dará mucha vergüenza que se sepa donde quiera que usted vaya que ha estudiado teología conmigo. Und dieser Pastor sagte irgendwann zu Finney, Herr Finney, ich werde mich sehr schämen, wenn überall bekannt wird, dass Sie bei mir Theologie studiert haben. Pero pasado el tiempo, el maestro se iba a sentir muy orgulloso de su estudiante evangelista y hasta cambió él mismo. Aber nach einiger Zeit war er stolz auf seinen Schüler und seinen Pastor und Evangelist, was aus ihm geworden war, und er selbst veränderte sich, erlebte eine Verwandlung. Finalmente, dice, terminó sus estudios y recibió la licencia para poder predicar, y esto fue en 1823. Irgendwann beendete er seine Studien und er bekam die Genehmigung, dass er auch predigen dürfte, woanders. Oficial, das war im Jahr 1823. La Biblia era su principal libro de textos, el Espíritu Santo su profesor y la oración su fuerza. Die Bibel war sein wichtigstes Lehrbuch, der Heilige Geist sein Lehrer und das Gebet seine Stärke. Charles no deseaba trabajar en grandes pueblos o ciudades. Él prefería hacerlo en los pequeños pueblos. Charles hatte keine Lust, in großen Städten zu arbeiten. Y predicaba así en escuelas, en casas de escuelas, en graneros, al aire libre. Und er wollte lieber in den kleinen Städten predigen, in Schulhäusern, in Scheunen, draußen. Él fue al condado de Jefferson. Todo eso que estoy hablando, estas ciudades están prácticamente en la misma región. All diese weiteren Ortschaften, die ich jetzt erwähnen werde, befanden sich in der Nähe von dort, wo er lebte.
fue al condado de Jefferson, ging dann irgendwas zu Jefferson County y en ese lugar encontró 2 iglesias. und dort waren 2 Kirchen. Y la gente se juntó, Die Menschen trafen sich dort, pero en masa para escucharlo. aber Multitudes. Bueno, no sé en ese tiempo que serán multitudes, pero mucha gente. also die Menschen strömten herbei. Es waren viele Menschen, die zu ihm wollten, um ihm zuzuhören. Cerca de ahí se encontraba un asentamiento de alemanes Und dort in der Nähe befand sich auch eine deutsche Siedlung. y ahí había una iglesia alemana, pero sin pastor y sin reuniones regulares. Und dort gab es eine deutsche Kirche, aber keinen Pastor und keine regelmäßigen Treffen. Y lo invitaron a la iglesia para que él predique allí. Und dort wurde er eingeladen, um dort in dieser Kirche zu predigen. Y él dice que la primera predicación de ese lugar, en esa iglesia, él usó el texto: sin santidad nadie verá a Dios. Und in dieser ersten Predigt verwendet er diesen Bibelvers. Ohne Heiligkeit wird niemand Gott sehen. El avivamiento en ese asentamiento resultó en la conversión de toda la iglesia y de casi toda la comunidad de alemanes. Und die Erweckung in dieser Siedlung führte zur Bekehrung der gesamten Gemeinden und fast der gesamten deutschen Gemeinschaft dort. Él estuvo 6 meses en esa región Ungefähr 6 Monate war er in dieser Siedlung, in dieser Ortschaft. y se movilizaba a caballo de un pueblo a otro. Und er riet mit dem Pferd von einem Dorf zum anderen. Predicó cada vez que tenía oportunidad. Und immer wenn er eine Gelegenheit zu predigen hatte, nutzte er diese aus. Y un avivamiento glorioso se extendió a lo largo de toda esa región. Und eine herrliche Erweckung breitete sich über diese ganze Region aus. También experimentó muchos rechazos y reproches, pero sobre todo de parte de otros ministros. Er erfuhr aber auch viel Ablehnung und Vorwürfe, aber von Geistlichen insbesondere, ja, wegen seiner Predigten halt. Sí, por eso, ¿no? O sea, te adelantaste. Particularmente por la forma que tenía de predicar. Lo criticaban mucho. Also vor allem wegen der Art und Weise, wie er das Evangelium predigte. Da bekam er viel Ablehnung und Vorwürfe. Rechazaban que usara ejemplos. Escuchen esto, ¿no? O sea, rechazaban que use ejemplos de la vida diaria de las personas para ilustrar lo que él estaba diciendo. Sie lehnten einfach, also hört gut zu, aber das war's so. Sie lehnten die Tatsache ab, dass er Beispiele aus dem täglichen Leben benutzte, um zu veranschaulichen, was er gerade sagen wollte. Siguió yendo a diferentes pueblos y ciudades llevando el mensaje y la gente se convertía. Es donde él iba, la gente aceptaba al Señor. Und aus irgendeinem Grund, egal wo er sich befand, wenn er predigte, wenn er ein Treffen hatte, dann bekehrten sich die Menschen dort. Y quizás por algún accidente, porque el caballo quizás había que cambiarle las cerraduras, los zapatos al caballo, se quedaba ahí. Ya conocía a una persona, lo hacía quedar, pero no se quedaba por días, se quedaba por meses en ese lugar. Und wenn irgendetwas passierte, er war mit dem Pferd unterwegs und etwas war mit dem Pferd los, man musste ihm seine Hufeisen wechseln oder sonstiges. Normalerweise würde man sagen, okay, er bleibt da höchstens eine Nacht und dann kann er am nächsten Tag weiterreiten. Nein, die Leute behielten ihn und er blieb in dieser Ortschaft mehr als Monate. Finney aprendió a esperar en Dios hasta que los planes de Dios les eran revelados. Y luego, cuando eran revelados, actuaba sin pérdida de tiempo. Und Finney lernte auf Gott zu warten, bis ihm Gottes Pläne offenbart wurden und dann aber ohne Verzögerung zu handeln. Charles dependía del Espíritu Santo para saber qué predicar y cuándo. Charles verließ sich auf den Heiligen Geist, um zu wissen, was und wann er predigen sollte. Antes de predicar, siempre iba él delante de Dios y moría a todo esquema mental y estaba abierto a lo que el Señor le dijera. Und bevor er predigte, ging er immer vor Gott und er starb jedem Denkschema und war offen für das, was der Herr ihm sagte. Él decía: sin oración no puedo hacer nada. Er sagte dann: ohne Gebet kann ich nichts tun. Sí, él antes de predicar pasaba mucho tiempo orando. Ja, bevor er predigte, verbrachte er viel Zeit im Gebet. En los avivamientos era muy común encontrar cristianos cayendo sobre sus rodillas para orar en lugar de estar conversando entre ellos. Und in Erweckungszeiten damals war es üblich, dass Christen auf die Knie fielen, um zu beten, anstatt miteinander zu reden.
No solo se multiplicaron las reuniones de oración y se llenaban hasta el tope, sino que había también un poderoso espíritu de oración en el lugar secreto. Und es gab nicht nur viele Gebetsversammlungen, die bis auf den letzten Platz gefüllt waren, sondern es herrschte auch ein mächtiger Gebetsgeist im Verborgenen. Él lo llamaba espíritu de oración. Er nannte es Geist des Gebetes. ¿Sí? Los cristianos oraban muchísimo y muchos de ellos pasaban largas horas en su oración privada. Die Christen beteten viele und viele von ihnen verbrachten lange Stunden auch im privaten Gebet. ¿Sí? Yo creo que lo que Finney cargaba, lo mismo se transmitía y la gente hacía lo mismo. Él oraba mucho y la gente también oraba mucho. Ich glaube, das, was Finney einfach in sich trug, hat er einfach weitergegeben oder die Menschen haben es ihm nachgeahmt. Das, was er hatte, hatten die Menschen, die mit ihm waren, auch. Finney posiblemente sea alguien que estableció lo que ahora llamamos el llamado al altar. Und Finney war sehr wahrscheinlich derjenige, der dieses, ja, wie sagt man das auf Deutsch? Diese Berufung zur Errettung, wo man nach vorne geht und dann ein Gebet nachspricht, er hat das eingeführt. Okay, porque él consideraba que si la gente aceptaba a Cristo, tenía que haber una demostración delante de la gente de que habían recibido a Cristo. Warum? Denn Finney war sich der Überzeugung, dass wenn Menschen Jesus tatsächlich im Herzen aufnahmen, es auch öffentlich zeigen sollten durch eine Handlung, indem sie in dem Fall aufstanden und zum Altar, also nach vorne liefen, um das zu bezeugen. Claro, pero esto lo hacía así. Él predicaba, entonces él decía, ¿cuántos quieren aceptar a Cristo? Pónganse de pie. Und was hat er gemacht? Er hat Folgendes gemacht. Nachdem er gepredigt hatte, meinte, okay, wer möchte den Herrn Jesus in sein Herzen aufnehmen? Wenn du dich angesprochen fühlst, dann steh auf. Pero, claro, empezaron a venir a esas reuniones gente, digamos, de clase alta. Und nach kamen aber auch Menschen zu seinen Treffen, die von einer hohen Gesellschaft stammen. Y le daba como un poco de vergüenza pararse y que todo el mundo los vea. Und es war ihnen schon peinlich, aufzustehen und dass alle Leute sie dann schauen. Entonces lo que puso él fue un banco que lo llamó el banco o la silla ansiosa o de arrepentimiento. Und er stellte dann besondere Stühle oder Bänke und diese nannte er den Bußstuhl. ¿Ya? Entonces lo que hacía la gente, bueno, aquellos que quieren aceptar al Señor, pasen ahí a este banco con ese nombre. Und dann sagte er, naja, die den Herrn annehmen wollen, dann könnt ihr aufstehen, aber euch einfach woanders hinsetzen, in diesem Buchstuhl. Also damit zeigt ihr auch, dass ihr dem Herrn annehmt. Y lo que él hacía después es tomaba mucho tiempo porque hablaba con cada uno para explicarle sobre lo que habían hecho, sobre el Señor cuando Él trató tu vida, etcétera, etcétera, y lo hacía y oraba por cada uno de ellos. Und später nahm er sich wirklich aller Zeit der Welt, um mit jedem Einzelnen zu reden, ihnen nochmal persönlich das Evangelium beizubringen, für sie zu beten, und einfach sicher zu sein, dass das, was sie taten, wirklich vom Herzen kam. Ja, por supuesto, también era muy criticado por esto. Auch deswegen wurde er sehr stark kritisiert. Pero hasta el día de hoy se suele usar mucho el que levanten la mano, pasen adelante y todo eso. Aber bis heute benutzt man das ja. Man kennt es, wenn man in bestimmten Gemeinden geht, dass man sagt, ja, wenn du den Herrn annehmen möchtest, dann kannst du aufstehen oder die Hand heben und dann wird man dann persönlich angesprochen und das Evangelium nochmal beigebracht. Ok, vamos a relatar un poco algunos ejemplos de lo que había ocurrido. Und wir werden jetzt, lo que ocurrían en las reuniones de él. Und jetzt werden wir zu den Teil gehen, wo wir durch Beispiele ein bisschen erzählen werden, was in seinen Treffen passiert. Una vez fue a un pueblo a predicar. Eines Tages befand er sich in Xdorf und dort predigte er. ¿Ya? Y en ese pueblo había una fábrica de algodón. Und in diesem Dorf befand sich eine Baumwollefabrik. Una tarde estaba predicando y pudo ver que la palabra tuvo un gran efecto, especialmente en medio de los jóvenes que trabajaban en esa fábrica. Eines Nachmittags hatte er gepredigt und er konnte feststellen, dass sein Wort, das Wort Gottes, durch ihn besonders Jugendliche getroffen hatte, die vor allem in dieser Baumwollfabrik arbeiteten.
Entonces él decidió a la mañana siguiente ir al lugar, ir a la fábrica para verla por dentro. Und am nächsten Tag entschloss sich, okay, ich werde mir mal die Fabrik anschauen. Y todo el mundo estaba trabajando en esa fábrica. Alle waren ja zu seiner gewohnten Arbeitszeit dort und haben gearbeitet. Y pasó por un sector donde había muchos jóvenes trabajando. Und dann war er in einer Abteilung, wo vor allem viele Jugendliche gearbeitet haben. Y Charles observó que un par de jovencitas lo miraban. Und Charles konnte dann feststellen, dass einige junge Frauen ihn beobachten. Y hablaban entre ellas. Und was murmelten. Y estaban nerviosas y se reían. Sie waren aufgeregt und lachten. Entonces él caminó hacia ellas. Also ging er auf sie zu. Y cuando vieron que Charles se acercaba, Und als sie sahen, dass Charles auf ihnen zukam, comenzaron a temblar fingen sie an zu zittern. y empezaron a trabajar ya, pero con dificultad, Sie hasta que ya no podían más trabajar. Und sie arbeiteten weiter, aber das Zittern war so stark, dass sie nicht mehr weiterarbeiten konnten. Sie versuchten es. Cuando estaba a unos metros de ella, él las miró Als er sich nur einige Meter von ihnen befand, schaute er sie an y una de ellas empezó a llorar. und einer von ihnen fing an zu weinen. Y esto se contagió a los demás. Und das steckte andere an. Y todo ese salón ahora estaba llorando. Und diese ganze Abteilung weinte. Y ahora toda la fábrica. Und dann die Fabrik. Entonces el dueño del lugar, Und der Besitzer von dieser Fabrik, cuando vio lo que estaba pasando, dio la orden de detener el trabajo. sah, was geschah. Und da gab er den Befehl, dass alle aufhören sollten zu arbeiten. Y tener en ese momento una reunión. Und er beruf für diesen Augenblick einen Gottesdienst. Y tuvo lugar una de las más poderosas reuniones que Charles haya visto nunca. Und dort fand eines der mächtigsten Gottesdienste, die Charles je in seinem Leben gesehen hatte. El avivamiento, dice, atravesó esa fábrica con un poder tremendo y en pocos días todos en ese lugar entregaron sus vidas al Señor. Und die Erweckung durchdringte diese Fabrik so stark, dass nach wenigen Tagen alle sein Leben Jesus gegeben hatten. El avivamiento siguió y fue llevado a diferentes ciudades. Und diese Erweckung ging weiter und landete in verschiedensten Städten. Pero así como crecía el avivamiento, también eran los obstáculos y muchas acusaciones. Aber mit zunehmender Erweckung wuchsen aber auch die Hindernisse und die Anschuldigungen. Ahora quiero que miren los avivamientos. Los avivamientos no eran de gente cristiana, sino era eso, era la conversión, era la entrega en multitudes de las vidas al Señor. Und schaut euch mal das an. Diese Erweckungen, das war nicht etwas, was hervorgekommen ist aus Christen, aus Versammlungen der Christen. Nein, diese Erweckung war entstanden aus der Bekehrung Leute, die Christus gefunden hatten und war ansteckend. Y fíjense que tampoco es como los avivamientos actuales, ¿no? Una persona, en el caso este era Finney, pero el trabajo se veía claramente que lo hacía el Señor. Und verglichen mit den Erweckungen heute, es war nicht so eine Person, die die Erweckung bringt. Nein, Finney hat das Wort gepredigt, ja, das stimmt, aber der Herr hat gewirkt, er hat den Rest gemacht. Por ejemplo, había unos hombres que trabajaban en una maderera cerca de Filadelfia y ahí en esa ciudad en Filadelfia se estaban haciendo reuniones con Finney. Ein Beispiel dazu. Es gab einige Männer, die in ein Holzlager gearbeitet hatten in der Nähe von Philadelphia. Und dort fanden, aber unabhängig von Finney, auch Gebetstreffen statt. Y entonces estos hombres fueron a esas reuniones y muchos de estos trabajadores se convirtieron. Diese Männer gingen irgendwann mal besuchten diese Versammlung, wo Finney war, und fanden Christus und bekehrten sich. Y estos nuevos convertidos regresaron al campo y empezaron a orar por el derramamiento del Espíritu Santo. Und diese Neubekehrten kehrten dann in seinen Arbeitsplatz zurück und begannen mit der Ausgießung des Heiligen Geistes zu beten. Y a contarle a la gente lo que habían visto ellos, lo que habían experimentado ellos en Filadelfia. Und erzählten seinen Leuten, was sie erlebt hatten.
sea, fíjense, estos eran nuevos convertidos. Das waren Neubekehrte. Y el avivamiento en ese lugar dice que tomó fuerza y se extendió en medio de todos esos trabajadores. Und diese Erweckung breitete sich aus unter all den Holzfällern, die dort arbeiteten. Pasó el tiempo y Charles otra vez estaba en esa zona predicando. Nach einiger Zeit kehrte Charles wieder zurück zu dieser Ortschaft. Y se acercaron dos de estos hombres trabajadores y se acercaron a Charles, fueron a verlo. Und zwei dieser Männer, Arbeiter, die Charles gesehen hatten vor einiger Zeit, gingen dann zu Charles. Y le fueron a preguntar de cómo poder tener un pastor en ese lugar. Und sie fragten ihn, wie können wir denn einen Pastor hier haben? Wir brauchen einen Pastor. Y le contaron a Finney que en esa maderera como 5.000 personas se habían convertido. Und sie erzählten Finney, dass in diesem Holzlager etwa 5000 Menschen Jesus sein Leben gegeben O sea, hatten. Finney ni pisó ahí. Also Finney war ja nicht da. Pero estas nuevas personas predicaron la palabra y el Espíritu Santo se derramó. 5.000 personas. Aber der Heilige Geist war da und er goss sich aus und 5000 Menschen fanden zu Jesus. Finney dijo, mirad qué gran bosque se incendia con tan pequeño fuego. Und Finney sagte dann zu ihnen, seht, welch ein großer Wald wird durch so ein kleines Feuer in Brand gesetzt. Como resultado de los avivamientos, la delincuencia bajaba, los crímenes de cualquier tipo comenzaron a bajar. Und infolge dieser Erweckungen ging die Verbrechensrate zurück und die Kriminalität ging zurück. 10 años estuvo viajando por esa región del este de Estados Unidos. Und 10 Jahre durchreiste Finney diese Städte im Westen, En la parte este de Estados im Unidos. Osten von den Vereinigten Staaten. En Nueva York, un grupo de personas alquilaron un teatro para que funcionen allí una iglesia, ¿sí? Para que ahí se hagan reuniones. Und in New York wurde ein Theater gemietet, damit sie dort diesen Ort als Versammlungsort für Gottesdienste benutzen Y se konnten. invitó a Finney para que sea el pastor y el lugar se llenaba todas las veces. Und Finney wurde gerufen, dort der Pastor zu sein, und alle Gottesdienste waren immer voll. Ahora, el objetivo de Finney era reunir gente que no conocía al Señor, no de llenar el lugar de cristianos. Finney hatte aber das Ziel, diesen Ort nicht mit Christen zu füllen, sondern mit Leuten, die den Herrn noch nicht kannten. Bueno, ahí las conversiones se multiplicaron y la iglesia creció. Und dort gab es immer mehr Bekehrung und die Gemeinden wuchsen. Entonces después se le propuso a Finney que enseñe acerca de los avivamientos. Und später wurde Finney gesagt, er solle doch über die Erweckungen lehren. Y que esas enseñanzas salieran en un periódico que se llamaba The New York Evangelist. Y él dijo, bueno, me parece buena idea, ¿no? Que salgan pequeñas enseñanzas sobre avivamientos. O sea, las enseñanzas que él daba, que también se puedan escribir en un periódico. Und später wurde ihm dann auch vorgeschlagen, er solle die Lehren, die er in diesen Erweckungstreffen gegeben hatte, aber auch Lehren über Erweckung, niederzuschreiben und zu veröffentlichen in einer Zeitung mit dem Namen The New York Evangelist. Und er fand, das wäre eine gute Idee. Bueno, entonces inmediatamente comenzó la enseñanza y también fueron publicadas en un libro llamado Enseñanzas de Finney acerca del avivamiento. Und dann fing er an, diese Lehren niederzuschreiben. Und all diese Lehren wurden später zu einem Buch. Dieser Buch trug den Namen Finneys Lehren über Erweckung oder auf Englisch Lectures or Revival of Religion. Sí, este libro se reimprimió en Inglaterra, en Francia y también se lo tradujo al galés, al francés y al alemán. Und dieses Buch wurde in England und Frankreich auch nachgedruckt und ins Walische, ins Französische und ins Deutsche übersetzt. Ahora es interesante porque estas enseñanzas acerca del avivamiento fueron un instrumento para el avivamiento en Inglaterra, en Escocia, en Gales y muchos otros países de Europa. Und es ist sehr interessant, denn diese Lehren wurden dann später zur Grundlage und zum Instrument für spätere Erweckungen in Schottland, Wales und andere Länder Europas. ¿Sí? O sea, ustedes fíjense, toda esta gente que vamos a ver sobre biografías más o menos es la misma época.
lo que el trabajo que hizo el Señor en ese tiempo. Und all die weiteren Biografien, die wir uns anschauen werden, fanden in einem sehr ähnlichen Zeitraum statt und wie alles miteinander verknüpft ist. ¿Sí? Cuando viajó a Inglaterra, Charles Finney conoció pastores y miembros de iglesias que se convirtieron gracias a estas enseñanzas. Als Finney in England war, lernte er Pastoren kennen und Mitglieder deren Gemeinde, die sich dem Herrn bekehrt hatten, nochmal dank diesen Lehren. Cuando estaba ahí en Nueva York, recibió muchas inscripciones de jóvenes para ser estudiantes de Finney. Als in New York war, kamen viele Jugendliche auf ihn zu, denn sie wollten Schüler von ihm sein. Entonces Finney decidió dar cursos de enseñanzas teológicas gratuitas en ese lugar. Also entschied sich Finney dazu, theologische Lehren und Kurse anzubieten für diese Jugendliche. Diese sollten aber kostenlos sein. Okay. Había un seminario en Oberlin, eso está unos bastante lejitos de Nueva York, y ese seminario había cerrado y muchos estudiantes quedaron afuera. Unter den ganzen Seminarräumen und Seminarorte, die Finney anbot, gab es eins in Oberlin, ein Ort, was ziemlich weit weg von New York war. Und dieser Seminar hatte dann geschlossen. Entonces le ofrecieron a Finney de que venga y dé clase en ese seminario y él por supuesto aceptó ir. Also dieses Seminar gehörte nicht zu Finneys Bewegung, sondern es war weg von Finney. Aber als er das hörte, wurde er darauf angesprochen, dass er vielleicht dort im Seminar diesen Ort nutzen konnte, um seine Lehren beizubringen, und er akzeptierte. Entonces él quedó de la siguiente manera, estar en invierno, estar en Nueva York con la iglesia y en verano daría entonces clases en este seminario. Also hat er folgenden Plan geschmiedet. Im Winter würde er in New York verbringen und dort in der Gemeinde, in der Kirche, die ihm gegeben wurde, lehren. Im Sommer aber würde er nach Oberlin gehen, um dort im Seminar weiter beizubringen. Cuando se dio la noticia de que había abierto el seminario, dice que los estudiantes acudieron de todos lados. Und als dann die Nachricht ging, dass dieser Seminar von Finney geleitet worden wird und dass er dort die Lehren bringen würde, kamen Studenten von aller Zeiten der USA, von allen Richtungen und wollten da mitmachen. ¿Sí? Ahora ese seminario, este seminario era una pequeña escuela, ahora es una universidad. Und diese kleine Schule damals, wo dieses Seminar stattfand, ist heute eine Universität. Cada vez que Finney volvía a Nueva York, se vivían grandes avivamientos. Immer wenn Finney zurück nach New York kehrte, gab es große Erweckungen. Lo mismo pasaba en Oberlin. Genauso in Oberlin. Y los estudiantes cada año dice que se convertían en grandes números. Und die Studenten bekehrten sich in großen Zahlen. Ahora, había mucha oposición por todos lados. No era todo siempre color de rosa. Aber es war nicht alles rosafarben, schön und prima. Es gab auch großen Widerstand von allen Seiten. Mayormente a causa de los principios que había opuestos a la esclavitud. Vor allem aus Gründen der Sklaverei-Gegnerschaft. ¿Sí? Recordemos que Estados Unidos se empezó a abolir la esclavitud no de golpe, sino era por estados. Erinnert ihr euch, also die Geschichte von der USA, Sklaverei wurde dann schrittweise verboten, nicht auf einmal. ¿Sí? Entonces, como se permitía que estudiantes de raza negra estudien y tengan los mismos beneficios que los blancos, entonces amenazaban con cerrar la escuela diciendo que la escuela no era legal. Aber weil Finney zuließ, dass schwarze Schüler genauso studieren durften und dieselben Vorteile haben konnten wie weiße Schüler, wurde ihm sehr oft mit der Schließung der Schule bedroht, weil dies angeblich nicht legal sei. Finney escribió: como es de suponerse, cuando recibimos por primera vez estudiantes de color, se produjo una considerable excitación por el hecho de que estos jóvenes eran recibidos en nuestras familias y porque se sentaban en nuestras mesas y eran libres de ir donde querían. Finney schrieb: als wir zum ersten Mal farbige Schüler aufnahmen, gab es eine beträchtliche Aufregung, weil diese jungen Leute in unseren Familien willkommen gehießen wurden und weil sie an unseren Tischen saßen.
und gehen durften, wohin sie auch wollten. Como educador, Finney quiso algo más de que la enseñanza sea llenar la cabeza de conocimiento. Und Finney wollte mehr als nur die Köpfe mit Informationen und Lehren zu füllen. Él consideró las enseñanzas como un medio para alcanzar los corazones y que las vidas sean cambiadas. Für ihn waren die Lehren ein Mittel, um die Herzen und die Leben der Menschen zu erreichen, damit diese verwandelt werden. Él decía, la cultura sin el bautismo del Espíritu Santo no sirve para alcanzar a este mundo. Er sagte, die Kultur ohne die Taufe des Heiligen Geistes war nicht geeignet, diese Welt zu erreichen. Bueno, pasado el tiempo, Finney fue presidente de esta universidad en Oberlin. Nach einiger Zeit wurde er zum Präsident dieser Universität in Oberlin. Y si en el día de hoy tú buscas en Google en la universidad y entras a su página, lo vas a ver en toda sería la cronología de los que pasaron por ahí, como uno está ahí, presidente Charles Finney. Lamentablemente hoy es otra cosa. Wenn du dann in die Internetseite dieser Universität hineingehst und suchst und dir anschaust, wer dort Präsident war, also wie die Geschichte dieses Instituts und heute Universität ausgeschaut hat, wirst du ein Bild von Charles Finney finden. Leider ist die Universität heute nicht das, was sie mal war. Ok, una vez Finney estaba orando y le dijo al Señor, haz conmigo como quieras. Als Finney einmal betete, sagte er zum Herrn, tue mit mir, was du willst. Antes con frecuencia había puesto en el altar de Dios a su familia para que el Señor haga su voluntad en ella, ¿no? Zuvor hat er seine Familie oft auf den Altar Gottes gelegt, damit Gott seinen Willen auch hier tun kann. Pero le resultaba ahora una verdadera lucha entregar a su esposa la voluntad del Señor. Aber es fiel ihm jedoch sehr schwer, seine Frau dem Willen des Herrn zu überlassen. En ese momento ella se encontraba muy mal de salud y no viviría mucho tiempo. Denn zu dieser Zeit ging es ihr gesundheitlich sehr schlecht und würde nicht mehr lange leben. Él cuenta, quise colocarla en el altar como tantas veces había hecho en el pasado, pero como nunca antes vi con tanta claridad lo que implicaba poner todo lo que poseo delante de Dios. Le dije al Señor que tal era mi confianza en Él que me sentía perfectamente capaz de entregarme a mí mismo, a mi esposa y a toda mi familia y a todo lo que poseo para que Dios haga según su voluntad. Er sagt dann dazu, ich wollte sie auf den Altar legen, wie ich es in der Vergangenheit so oft getan hatte. Aber da ich noch nie so deutlich gesehen hatte, was es bedeutet, alles, was ich besitze, vor Gott zu legen, sagte ich dem Herrn, dass mein Vertrauen in ihn so groß war, dass ich mich vollkommen in der Lage fühlte, mich selbst, meine Frau, meine ganze Familie und alles, was ich besaß, Gott zu übergeben, damit er seinen Willen tut. Pasó mucho tiempo entregándole todo al Señor, el trabajo, la iglesia, el avivamiento, todo. Und es viel Zeit verging, mit dem er verbrachte viel Zeit damit, alles vor dem Altar zu legen, seine Arbeit, die Gemeinde, die Erweckung, einfach alles. Finney dijo, nunca antes había conocido tan profundo y perfecto descanso en la voluntad de Dios. No volveré atrás. No tengo razones para reclamar nada de lo que he dejado en el altar y tampoco quiero reclamar nada de lo entregado. Ahora mi oración, que por tanto tiempo se había caracterizado por ser tan prolongada y ferviente, parecía haberse transformado solamente en un que se haga tu voluntad. Niemals zuvor, er sagt dann später, schreibt, niemals zuvor habe ich eine so tiefe und vollkommene Ruhe im Willen Gottes erfahren. Ich werde nicht zurückgehen. Ich habe keinen Grund, etwas von dem zurückzufordern, was ich auf den Altar gelassen habe. Und ich will auch nichts von dem zurückfordern, was ich aufgegeben habe. Nun schien sich mein Gebet, das ich so lange durch seine Langatmigkeit und seinen Eifer ausgezeichnet hatte, in ein Dein Wille geschehe verwandelt zu haben. Era tanta mi fe de que Dios cumpliría con toda su perfecta voluntad que no me preocupaba por nada. ¿No le hacen acordar un poco a George Muller eso? ¿Sí? Cuando oraba con frecuencia,
me hallaba sonriendo como si estuviera delante del Señor y diciéndole que no deseaba nada. Estaba tan seguro de que Dios cumpliría todos sus deseos que con esa certeza mi alma estaba satisfecha. Mein Glaube, dass Gott seinen vollkommenen Willen erfüllen würde, war so groß, dass ich mich um nichts kümmerte. Wenn ich betete, ertappte ich mich oft dabei, dass ich lächelte, als ob ich vor dem Herrn stünde und ihm sagte, dass ich mir nichts wünschte. Ich war so sicher, dass Gott alle seine Wünsche erfüllen würde, dass meine Seele mit dieser Gewissheit zufrieden war. Und erinnert dich diese Haltung nicht an George Müller? El lenguaje del cantar de los cantares era tan natural para mí como el aliento. No solo tenía toda la frescura de mi primer amor, sino que ese amor había aumentado grandemente. Comprendí lo que significa que Él puede hacer mucho más abundantemente de lo que pedimos o pensamos. Die Sprache des Hohen Liedes Salomons war für mich so natürlich wie der Atem. Ich hatte nicht nur die ganze Frische meiner ersten Liebe, sondern diese Liebe war noch viel stärker geworden. Ich verstand, dass es bedeutet, dass er weit mehr tun kann, als wir bitten oder denken. Bueno, él seguía haciendo eso, ¿no? Se iba a Nueva York, volvía a la universidad, después fue dejando la iglesia en Nueva York, pero él seguía siempre evangelizando, haciendo viajes de avivamiento. Und so ging sein Leben weiter. Er wechselte ab zwischen Oberlin ins Seminar, was später die Universität wurde, und New York in der Gemeinde. Irgendwann verließ er langsam die Gemeinde, aber seine Tätigkeit, das Wort zu predigen, zu evangelisieren, war immer aktiv. Fue a Hartford, Connecticut, y durante este avivamiento él dice que hubo muchísima oración. In Hartford, Connecticut, dort fand eine erneute Erweckung statt und in dieser Erweckung gab es sehr viel Gebet. En especial, dice, los nuevos convertidos oraban mucho tiempo. Vor allem Neugeborene beteten viel. Una noche, dice, después de la reunión, uno de los nuevos convertidos invitó a otro a ir con él a su casa para tener tiempo de oración juntos. Eines Abends nach einem Gottesdienst, Gebetstreffen, trafen sich zwei Neubekehrte und der eine lud den anderen zu sich nach Hause ein, damit sie dort weiter beten. Y el día siguiente invitaron a más personas. Und am nächsten Tag luden sie weitere Menschen Y al otro día más gente. Und am nächstfolgenden Tag weitere Y Menschen. así hasta que la reunión se hizo tan grande que fue necesario dividirla. Und so groß wurde dieses private Gebetstreffen, dass sie es nochmal teilen mussten. Y estas reuniones se daban siempre después de la prédica. Und diese Gebetstreffen fanden immer nach dem Gottesdienst statt. A la segunda reunión, este nuevo grupo que había resultado de esa primera división ya era tan grande que fue necesario dividirlo también. Und beim zweiten Gottesdienst, also das alles verlief inmitten einer Woche, beim zweiten Gottesdienst, aus der geteilten Gruppe wurde nochmal die Gruppe geteilt, weil es waren einfach so viele Menschen, dass sie in einen Raum nicht passten. Dice que estas reuniones se multiplicaron y se convirtió en una costumbre el orar después de cada reunión. Diese Gebetstreffen breiteten sich aus und es wurde zur Gewohnheit, nach dem Gottesdienst nach Hause zu gehen, um Gebetstreffen zu haben. ¿Sí? Finney les solía decir a sus estudiantes, quiero que vivan tan cerca del manantial de la vida que puedan beber tragos frescos diariamente. Der Evangelist pflegte zu seinen Studenten zu sagen, ich möchte, dass ihr so nah an der Quelle des Lebens lebt, dass ihr täglich einen frischen Schluck trinken könnt. Los que tuvieron contacto con Finney durante sus últimos años dicen que vieron en él una fuerza espiritual que siempre era renovada. Und die näheren Kontakt zu Finney hatten, erzählen, dass seine geistliche Stärke immer erneuert wurde. En 1860 dejó de realizar sus viajes evangelísticos, pero continuó predicando en Oberlin domingo y jueves. 1860, aufgrund des Alters, hörte er auf, evangelistische Reisen zu machen. Trotzdem predigte er weiter sonntags und donnerstags in der Universität von Oberlin. Más de 20.000 estudiantes lo escuchaban. Und immer mehr als 20.000 Studierende hörten ihn zu. Ahora, no solamente predicaba, sino que seguía dando clases de teología.
Und er predigte ja nicht nur, sondern er lehrte weiterhin Theologie. Y escribió muchos libros, 17 más o menos han sido publicados. Und er schrieb auch viele Bücher, ca. 17 wurden veröffentlicht. El tema que Finney hablaba durante sus últimos años fue el mismo que del apóstol Juan. ¿Cuál es? A ver, digan, el amor. Und das Hauptthema, was Finney in seinen letzten Tagen predigte, war dem von Apostel Johannes sehr ähnlich. Das war die Predigt der Liebe. Cada vez que hablaba de la grandeza del amor de Dios, dice que él lloraba. Immer wenn er über die Größe der Liebe Gottes sprach, flossen seine Tränen. A pesar de sus 83 años, su mente tenía la misma agudeza que caracterizaba sus pensamientos y su oratoria como cuando era joven. Und obwohl er schon 83 Jahre alt war, war er im Kopf sehr, immer noch sehr jung, kann man sagen. Seine Gedanken, seine Art und Weise, wie er was beigebracht hat oder gepredigt hat, waren genauso, als wäre er jung. ¿Sí? Lo mismo físicamente, siempre se paraba, dice, allí a predicar bien derechito. Und auch physisch betrachtet ging es ihm eigentlich gut. Er stand immer richtig aufrecht vor seinen Leuten, als er anfing zu reden. Él decía que quería morir súbitamente, o sea, que venga así. Und er sagte auch, oft erwähnte er, dass er plötzlich sterben möchte. Y a medida que ese momento se acercaba, tuvo un deseo creciente de ir a su hogar celestial. Und als er merkte, dass auch seine Zeit langsam kommen würde, war seine Sehnsucht, sein himmlisches Zuhause zu besuchen, sehr groß. Y al final, el 16 de agosto de 1875 fue un hermoso domingo donde durmió reposadamente sonriendo al rostro de Dios. Und am 16. August 1875, ein wunderschöner Sonntag, schlief er ein und strahlte und lächelte vor dem Angesicht Gottes. Y cuando se despertó lo hizo en la radiante luz gloriosa celestial. Und als er aufwachte, tat er das in der Herrlichkeit des Herrn. Había muerto en los brazos de Jesús, cuyo mensajero fue durante tantos gloriosos años. Er starb in den Armen Jesu. Er war sein Botschafter gewesen für so viele Jahre. Más de 500.000 de personas entregaron sus vidas al Señor a través del ministerio de Charles Finney. Und mehr als 1,5 Millionen Menschen gaben Christus sein Leben hin aufgrund des Dienstes von Charles Finney. Y yo sé que esto quizás es mucho lo que hemos hablado el día de hoy. Und vielleicht war das viel, was wir heute besprochen haben. Pero como les digo, él escribió cosas pero tan detalladas. Er hat aber so viel Detailliertes niedergelassen. Que yo lo que quise hacer es que podamos ver cómo fue su conversión. So dass ich einfach nur zwei wichtige Punkte hervorgebracht habe heute. Nummer 1, seine Errettung. Wie ist es zu dieser Errettung gekommen? Que fue poderosa. Es war mächtig, was er erlebt hat. ¿Cómo fue su avivamiento? ¿Cómo eran los avivamientos de Dios a través de su prédica? Wie die Erweckungen stattfanden durch seine Predigt. Y bueno, y todo lo demás, ¿no? Und alles weitere. Yo espero que esto sea de bendición para ustedes. Ich hoffe, diese Biografie war für euch ein Segen. Cómo él fue aprendiendo a depender de Dios a lo largo de su vida. Wie auch diese Abhängigkeit nach Gott gelernt hat im Laufe seines Lebens. Y yo rescato esto, Melissa, es el poder del testimonio. Und was ich hier festhalte und was ich gelernt habe aus dieser Geschichte ist die Kraft und Macht des Zeugnisgebens. Si Dios lo hizo con Charles Finney, hizo semejantes derramamiento de su poder. Wenn Gott es mit Charles Finney gemacht hat, einfach weil er sein Zeugnis, seine Bekehrung geteilt hat mit anderen. Y si el Señor lo hizo con Charles Finney, wenn der Herr es mit ihm getan hat, lo puede hacer con cada uno de nosotros. Dann kann es auch mit jedem einzelnen von uns machen. Cuenta lo que el Señor ha hecho en tu vida. Erzähle einfach weiter, was der Herr in deinem Y el trabajo lo va a hacer el Señor. Und der Herr tut den Rest. Él lo va a hacer. Er macht es. Y cree en eso. Und glaube einfach daran. Dios te bendiga. Gott segne dich. Vamos a orar. Wir beten jetzt. Padre, te damos tantas gracias. Vater, wir danken dir. Señor, y sabemos de que
lo que tú hiciste antes, Und wir wissen, dass das, was du vor vielen Jahren gemacht hast, que es para nosotros mucho tiempo antes. Eso es para nosotros, pero tú eres eterno. ja, für uns ist es vor langer Zeit passiert, aber für dich, kann es auch gestern gewesen sein, weil du ewig bist. Señor, lo puedes hacer y lo vas a hacer con cada uno de los corazones que se dispongan delante de ti. Und das, was wir gelernt haben, kannst du und wirst du mit denjenigen machen, die im Herzen diese Bereitschaft haben, dir zu folgen. Señor, saca de nosotros toda estructura Entferne aus uns jede Struktur y ser, Señor, esas personas que tú, Señor, ya creaste, Señor, en ti. und dass wir diese Menschen einfach sein können, die du von vornherein geschaffen hast. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesu. Amén. Amen. Amén. Dios les bendiga Gott segne y euch nos vemos hasta la próxima biografía. und bis zur nächsten Biografie. Chao. Tschüss.